Chinthong-ot hobo etia development. Wait and watch pu. Lasi labangso Chinthong constituency alongsi dolo. Hospital নাই, স্কুল নাই, কলেজ নাই, পানী নাই, কাৰেণ্ট আছে, একদিন কাৰেণ্ট আহিলে 10 দিনলৈকে নাহে, এনেকুৱা বহুত অসুবিধা আছে আমাৰ। একো নাই, আমাৰ ডেভেলপ মানে একো নাই, আজিলৈকে একো নাই আমাক। যথেষ্ট সন্তুষ্ট, যথেষ্ট সন্তুষ্ট, সন্তুষ্ট নোহোৱা কথাই নাহে। যিহেতু তেখেতে এজন উঠি অহা যুৱক MAC হিচাপে কৰ্মস্পৃহাটো যথেষ্ট আৰু খুব কম, আৰামটো খুব কম কৰি পেলাই ৰাইজৰ কাৰণে 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত খুব বেছি সময় ৰাইজৰ কাৰণে তেখেতে দিছে আৰু নিশ্চয় আমি আশা কৰিছোঁ তেখেতৰ নেতৃত্বত এই 5 বছৰীয়া কাৰ্যকালত চিনথঙৰ ৰাইজ যথেষ্ট উপকৃত হ'ব। Kangtung lalo, dak Chinthong constituency along Abhijit Kro MAC khidet pen he nanglitum arong nangkahumri vang-iklo ma? Vang-ik na. Vangvepin lang ma? Lapen along tin a meeting ta nelitum kachethek ponlong do, non nanglitum ta theklonglo. 5000 pen abat saide lang non an nelitum ahomosti tin kedam ta. Lasi kevangji apor ahut nelitum neling chethe, non MP election ta nanglelepo, MP election ta puthot kehai ponji abang ke, la non along ason a meeting along a gathering pen abang si nelitum chethek ponlonglo, non kevangji ta nelitum hai ponji. Neli Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelangver arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpibom asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpiji aphansi, non neli karjap lake Nijang Karbi Anglong, lakha kethom Chinthong constituency alongsi dolo. Pinpurme MAC kilik aphrang, labangso Chinthong MAC constituency along, dak kilik aphrang ladak pen MAC Bharatiya Janata Party a candidate mate dak non MAC kehai Abhijit Kro. Alangli isi a slogan do, alangli lake nanglitum kadokave ta chinilo, social media along kachethang phlup mate ke viral det. Lake, Chinthong-ot hobo etia development. Wait and watch pu. Lasi labangso Chinthong constituency alongsi dolo. Labangso Chinthong constituency along ko-ansi kachingthur ma, lapen ko-ansi ladak keklem kedam kenangji ma, lapen rat atum kenangji ason ko-ansi labangso Chinthong constituency arat atum kelonglo ma. Labangso angton abirta pini nelitum kiri ponji aphan bor-i ponpo. Lalo Unity, Victory and Prosperity Rally. Dak lakha kethom Chinthong MAC constituency along kapaman bom labangso rat ameipi alongsi dolo. Nanglitum aphan video journalist Longbamon Ingti Kathar, nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Ladak jasemet abangke Karbi Anglong Autonomous Council along a chairman Raju Tisso akehai pen chenglok dak EM Lunsing Teron, lapen MAC dak Longbison Bey pen chenglok dak kaprek kaprek a MAC along dak MAC akehai atum sitame do. Ladak non alanglitum labangso kachingki kachethan rat pen amei pado ponbomlo. Lapen jasemet abangke dak rat atum dak nangkachetongdun pen ko-an ning arong ma, lapen MAC constituency la jasemet abangke Chinthong along, ilitum Karbi Anglong along kadokave 26 MAC constituency do. Laso angbong pen lakha kethom Chinthong MAC constituency ta isilo. Lapen labangso MAC constituency dak kilik aphrang isi alamthe viral dut do mate kachethang dut do lake, etia hobo Chinthong-ot development, wait and watch pu labangso slogan pen kachepahaidet Bharatiya Janata Party asorkar atum ko-ansi dak Chinthong arat aphan kachingthur asai klem pipon unlo ma. Laheihui aphuthak nelitum dak nangkachetongdun arat atum pen sitame nelitum ethe thini kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Ladak neli dak ये आपसे ये जानना चाहूँगा कि चिंथोंग MAC constituency में कितना डेवलपमेंट हुआ है। यहाँ पे आके हम लोग देखा है कि रोड कंडीशन इतना अच्छा नहीं है, हॉस्पिटल का फैसिलिटीज़ यहाँ पे बहुत कम है, है कि नहीं? स्कूल का फैसिलिटीज़ बहुत कम है। उसके रिगार्डिंग यहाँ पे जो चेंजेस और डेवलपमेंट के जो स्लोगन से बीजेपी सरकार यहाँ पे गठन हुआ है और एमएसी अभिजीत क्रो यहाँ पे ऐसा एमएसी वो लास्ट इलेक्शन में जीता है, है कि नहीं? तो वो जीतने के बाद कितना डेवलपमेंट हुआ है, उसके रिगार्डिंग क्या बोलेंगे आप? देखिए, बात ऐसा है। है कि regarding development, मैं ये कहना चाहता हूँ कि डेवलपमेंट कहीं भी एक ही साथ तो डेवलपमेंट पॉसिबल नहीं होता है, लेकिन हमने देखा है कि after BJP in Karbi Anglong, after हम लोग का जो एमएसी है श्री अभिजीत क्रो, वो आने के बाद यहाँ में बहुत डेवलपमेंट चेंजेस हुआ है। गांव के अंदर छोटा मोटा डेवलपमेंट, स्कूल में चेंजेस हुआ है। भला स्कूल ज़्यादा अमाउंट में नहीं है, किंतु स्कूल में जो एजुकेशन सिस्टम जो है कम्प्लीटली चेंज हुआ है। वो हमारा जो एमएसी आया उसके बाद कम्प्लीटली उन्होंने चेंज किया है स्कूल का system, education system को अच्छा करके रखा हुआ है। और रिगार्डिंग क्लीनलीनेस बहुत एक्टिव है हम लोग का एमएसी जो है, क्लीनलीनेस ड्राइव इतना हम लोग चलाया अभियान यहाँ पर। और डेवलपमेंट जो है आप लोग देख सकता होगा आने से अभी हर तरफ से डेवलपमेंट स्टार्ट हो रहा है। कहीं भी देखिए रास्ता कटिंग हो रहा है तो कहीं में सैंड ग्रेवलिंग हो रहा है। एक ही साथ तो डेवलपमेंट पॉसिबल नहीं है, लेकिन हो रहा है अभी। यहाँ पे आके देखा कि स्कूल फैसिलिटीज और हॉस्पिटल, अगर यहाँ पे कोई बीमार हो जाए तो यहाँ पे हॉस्पिटल लेने के लिए बहुत दूर जाना पड़ेगा। उसके रिगार्डिंग क्या बोलेंगे? देखिए, अभी फ़िलहाल जो है रिगार्डिंग हॉस्पिटल, हम लोग का एमएसी को हम लोग ने रिक्वेस्ट किया था, तो हाबंग में शायद 12 बेडेड एक हॉस्पिटल बन रहा है, 12 बेडेड, और ये आप लोग का रंजांगफुंग में भी एक हॉस्पिटल बन रहा है, वो भी 6 bedded to 12 bedded hospital वहाँ पे भी चल रहा है। ये सब हम लोग का अभिजीत क्रो का then है। आप लोग कितना सेटिस्फाइड है? देखिए, प्रीवियस गवर्नमेंट से तो हम लोग अभी का गवर्नमेंट से जो एमएसी है उससे हम लोग बहुत सेटिस्फाइड है, क्योंकि ये काम कर रहा है। अगर डेवलपमेंट के काम के लिए क्या रिक्वेस्ट करना चाहेंगे? देखिए, हम लोग के लिए डेवलपमेंट काम के लिए एक ही रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से कि जो कम्युनिकेशन सिस्टम है वो तो बन ही रहा है, लेकिन और भी बेहतर हो जाए तो बाद बाकी तो हो ही चली जाएगा। आप लोग यहाँ पे आके देखा है कि number 3 Chinthong constituency में बहुत सारा यहाँ आदमी आके पार्टिसिपेट किया है, तो और दूसरा जितना आदमी है हम लोग उन लोगों से भी बात करने के लिए हम लोग ट्राई करेंगे। Lalo ladak nanglitum aphan ethe alam nangkarju kangtung do. Jasemet abangke dak Chinthong constituency along dak tovar me lang lapen hospital pen ne penang an akasiksak do, lasi labangso aputhak la MAC Abhijit Kro haidet pen ko-ansi kachingthurlo, kopilo nangli puji? Neli puji ke lason lo. Abhijit Kro ke hedi haidundet pen ke chiklo jonni aphi pen angbong, chiklo jonni thong angbong si nelitum aphan tovar ta nangvanpi, lapen non GJM adang ta nangvanpi, nelitum lasi ning arongpiklo. Rat akejoi ke kopima alangli kemang ason mepiklo, nelitum lasi ning chethepiklo alangliphan. Nanglitum ahavar along jasemet non akesung kopilo? Nelitum ahavar ke non mat ke kechun ke lahenlo. GJM alang nangkepi lata chunlo. La hemso penang an nangkepi lata kechun si onglo. Lapen la tovar abang ta non nangklemikbomlo, non ta chunpo, lata nelitum ning chethe. Nanglitum la jasemet abangke sodet un-edet ahut la keso kachelangji aphan dak Tebokhet hospital ave lasi. Laso aputhak nangli kopisi pupo? Laso abangke nelitum Tebokhet la hospital aputhak abangke di. Nelitum aphan nangvanpilo lapen Tebokhet asonlo ladak jongjong nangtum nelitum ke lumar chiapi aspat heyo. Kongripi nangvanpipo pusi nelitum aphan nangkethe lapen aro nang dawai dari nangvanpibom. Nanglitum kedamtang MAC pen non Abhijit Kro, la MAC kikhi laso angbong pen nanglitum la Abhijit Kro aphan nanglitum ning kethe ning kachingsam ketheklong kopi pilo? Nelitum ning kachetheklong abangke alangli non jongjong helang pate ho ke hai. Asitame alangli EM longle sita CM kachinghon pen alangli halaso kaya chupadon pen hedi kacherap serap pen masi nelitum non mate penang alangli keklem kapechunji aphan neli ning chetheponlo. Chorolo ladak topic lang inut banghini atum pen le kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo, ladak jasemet arta dohoi dak nini do, oni nangli ke konat ahavar pensi kevanglo? Neli ke Surendra ahavar ik pen. Ke dak nanglitum rong isi pensi kevang ma? Rong isi pen. Pan, oni, nangliphan nangkarju kangtung lalo, dak Chinthong constituency along Abhijit Kro MAC kidet pen he. Nanglitum arong nangkahumri vang-iklo ma? Vang-ik na. Vangvepin lang ma? Angte nanglitum arong akesung nei akasiksak kopi pilo nanglitum arong ke? Nelitum arong kesung nei ke lang kesunglo. Ke tovar abangke ni? Tovar abang selap bom he. Tangte la MAC Abhijit Kro nanglitum aphan la lang avarsai nangkepiji aphan thangta pine klembom dolo ma mate avelang? Nangpipe lang ma mate vang vang lo he. Nangpipe lang. MAC lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopilo kachiningri kangtung nangli ke? Nelitum chiningri kangtung ke langlo, langsung-o ke nelitum ke. Lang batuar lo. Ahok lo, lakha kethom Chinthong MAC constituency along arat atum penang an dak langme lapen tovar kedam kevang akasiksak do setame penang an abang ke dak la non Bharatiya Janata Party asorkar nangcharidet pen ke penang an a-changes mate penang an akachelar ke dolo pusi dak arat atum penang thanlo, setame penang an arong abang ke non jasemet abang ke mesen kejun alang kepale nangji dolang pusi pu non herjong la kachingki pen to lasi kevangjilang apor ahut si chinipo alanglitum ko-ansi prapjin pen kapele thekji ma kapele thekji ma abang ke, lapen dak মোৰ সৈতে বাইদেউ এগৰাকী আছে, বাইদেউগৰাকীৰ সৈতে মই কথা পাতিব বিচাৰিম। আপুনি অসমীয়াত কথা পাতিব পাৰিব ন? অকণমান পাৰোঁ। আপুনি ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি হাবং পৰা, হাবং। অ'কে। আপোনালোকৰ গাঁওখনত অভিজিত ক্ৰ', তেওঁ MAC জিকাৰ পিছত তেওঁ আপোনালোকৰ তালৈকে গৈছিলে নেকি? একবাৰ, দুইবাৰ গৈছে, ইমানটো যোৱা নাই। আজি আপোনালোকে ইয়ালৈকে যে আহিছে, আপোনালোকক কিহৰ মিটিং বুলি আপোনালোকক কৈছে? আমাক MAC sir. আজিৰ মিটিং বিষয়ে কি বুলি মাতিছে আপোনালোকক? Rally, BJP rally. BJP rally বুলি আহিছে। আপোনালোকৰ ইয়াত দেখিছোঁ যে ইয়াত ৰাস্তা পদূলি ইমান ভাল নহয়। আপোনালোকৰ ইয়াত খোৱা পানীৰ ব্যৱস্থা অলপ অসুবিধা। আপোনালোক ডেভেলপমেণ্ট কি কি আছে আপোনাক কওকচোন? হস্পিটেল নাই, স্কুল নাই, কলেজ নাই, পানী নাই, কাৰেণ্ট আছে। একদিন কাৰেণ্ট আহিলে 10 দিনলৈকে নাহে। এনেকুৱা বহুত অসুবিধা আছে আমাৰ। একো নাই, আমাৰ ডেভেলপ মানে একো নাই, আজিলৈকে একো নাই আমাক। বিজেপিয়েতো কৈ থাকে পৰিৱৰ্তন হৈ আছে, বিজেপিয়েতো কৈ থাকে ডেভেলপমেণ্ট হৈছে, বহুত ডেভেলপমেণ্ট হৈছে বুলি কৈছে, কিন্তু আপোনালোকৰ তাত ডেভেলপমেণ্ট হোৱা নাই নেকি? ইমানটো হোৱা নাই, অলপ চলপ হৈ আছে এতিয়া, ইমানটো হোৱা নাই, এতিয়া অলপ চলপ হৈ আছে। এতিয়া হস্পিটেল হৈ আছে, বনি আছে হস্পিটেল। বনি আছে ন? আপুনি MAC Abhijit ক্ৰ' আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক আপুনি কি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰে? আমি কি? মানে আপোনালোকৰ সমস্যাৰ বিষয়ে আপুনি কি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰে? আপুনি কি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰে? আমি ডেভেলপ, আমাক স্কুল লাগে, ডেভেলপ লাগে, পানী লাগে আৰু কলেজ লাগে, বেংক নাই আমাৰ হাবঙত, বহুত অসুবিধা আছে হাবঙত, একো নাই হাবঙত মানে। এনেকে। আৰু কি কি অসুবিধা আছে? চব অসুবিধা আছে, একো নাই সুবিধা। ৰাস্তা বেয়া আছে, ৰাস্তা একেবাৰে বেয়া আছে। PW খোৱা পানীটো একেবাৰে নাই। নাই খোৱা পানী একেবাৰে। বেমাৰ আজাৰ হ'লে ক'ত নিয়ে? বেমাৰ আজাৰ হ'লে আমি শ্বিলঙে যাব লাগে। অসম যোৱা আমাৰ একো মানে সুবিধা নাই। এইফালে যাওঁতে যাওঁতে মানুহ মৰিব। শ্বিলং অলপ ওচৰত আছে, নিজৰ নিজৰ গাড়ী আছে, গাড়ীত লৈ যাম। এম্বুলেন্স নাই, একো নাই, বহুত অসুবিধা আছে আমাৰ। একো মানে সুবিধা নাই। আজিলৈকে সুবিধা ডেভেলপ আমাক নাই। এতিয়া অলপ চলপ হৈ আছে। এতিয়া আমাৰ অভিজিত ক্ৰ' ছাৰে কৰিব নেকি, আশা আছে এতিয়া। হয়, ধন্যবাদ জনাইছোঁ। হয়, আচলতে ইয়াত 3 নম্বৰ চিনথং MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত ইয়াত সমস্যা আছে, যেনেকৈ ইয়াত ৰাস্তা পদূলি হওক বা খোৱা পানী হওক বা ভাল হস্পিটেল হওক বা ভাল পঢ়াৰ বাবে স্কুলৰ বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যাৰে জৰ্জৰিত 3 নং চিনথং MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ ৰাইজে তেওঁলোকৰ সমস্যাৰ বিষয়ে তেওঁলোকে অৱগত কৰিছে। কিন্তু ৰাইজে এটা আশা ৰাখিছে যে অনাগত দিনত যে ইয়াত MAC Abhijit ক্ৰ'য়ে সেইখিনি ৰাইজৰ যিখিনি অসুবিধা বা যিখিনি সমস্যা, তেওঁলোকে সেই সমস্যাখিনি সমাধান কৰি দিব বুলি ইয়াৰ ৰাইজে কিন্তু আশাৰে বাট চাই আছে। Chinthong MAC constituency along kapaman pon Bharatiya Janata Party pen ladak rat amepi along non nelitum dolo, lapen non ajasemet abangke Karbi Anglong along kachingthur lapen kachelar labangso a-slogan pen dak BJP asorkar nangphromlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council sitame formlo. Laso angbong pen ko-ansi Karbi Anglong along kachingthur ma labangso aputhak kethe theni alam theni le kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi nangliphan North East Karbi Live pen kardom nangpajirlo ke hai. Nangliphan kechengsi karju kangtung alam abangke lalo. Ajasemet abangke Karbi Anglong along Bharatiya Janata Party asorkar nangkedun lake isi a-slogan do lake kachingthur lapen kachelar pu. Lasi nangli inut EM ason pen pen dak Karbi Anglong along kechengsi abangke Karbi Anglong along kachingthur lapen kachelar labangso aputhak nangli ahin pen rat aphan nangli kopisi than paklar ingtung? To kardom pajirlo nanglitum kadokave aphan lapen pini non neli dobom ke Chinthong homosti lo. Nelitum joint parliamentary kachingvai pontang do, hala 2017 aningkan sitame, mane 26ta homosti ta, hala dak arat atum, jot lake CEM, EM lele pin, Halaso adim along nelitum Team Karbi Anglong pen damsi hadak arat atum aning kehang lapen ta haladak arat atum pen chingki chethan halaso ahut ta pado. Non lethot sitame pini kechengsi ke neli along Mahamaya homosti pensi kechenglo. Dak pini ladak an nanglelo. Lasi ladak loikho udeso abang lahelo, rat atum kedamtang apor nelitum vote chohang dampo. Halaso vote chohang dam ahut nelitum penang kachechak pon do. Laso atengsi alanglitum ta nelitum aphan nangbichas lo, si nangbichas ateng pen government ta dolo, hai ta hai laplo, 26 ta homosti 26 ta hai laplo. Laso atengsi non abang ke nelitum sorkar dodet pen rat along damlo, 26 ta homosti ta, je rat atum aning kehang kopilo. Kopisi nangpudunji ma pu lahai kadokave alanglitum pen chingvai chingsailo lapen nelitum kedeng pon tang an a-scheme amokha sita pini nelitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ahin pen non vangbomlo lapen scheme amokha ta konane abang ke foundation dolo, konane abang ke ketangtang inauguration dolo, lahai asai si nelitum deng pon bomlo. Lapen alongtin a-meeting ta nelitum kachethek pon long do, non nanglitum theklonglo. 5000 pen abat saide lang non an nelitum ahomosti tin kedam ta. Lasi kevangji apor ahut nelitum neling chethe, non MP election ta nanglelepo, MP election ta puthot kehai ponji abang ke la non along ason a-meeting along a-gathering pen abang si nelitum chethek pon longlo, non kevangji ta nelitum hai ponji. Opposition party atum nanglitum aphan akoi nangkarbok lake, dak jasemet abang ke la nanglitum MP election aphrang lahaihui a-constituency ating rat amepi kebi pon lake isi jasemet abang ke lake vote kerek ame, amen lake ir kali pusitame lasonsi kepaman pon pusi nanglitum aphan kipu, lasi opposition party atum aphan nanglitum kopilo lam klarping tung ya khei? Lahelo lake political party pulote lake kachasorsa ke dopo. Sita nelitum abang ke chohu hepin. Alanglitum pulo Team Karbi Anglong ke thekthe. Kam klem thekthe lapen kam klemkle akejoi kejoi tangka si alanglitum ke panglim ai pusi nangpu. Sita nelitum abang ke publicly si non abang ke nelitum ke paklanglo. Nanglitum social media tame langnoi. Pini amuka atovar ke 10 kilometer ta ho, konane open space ta ho, konane community hall ta ho, pu abang ke nanglitum thek pon longlo. Lasi alanglitum abang nangkasorsa abang lake chokchelo. Alanglitum political benefit aphan si alanglitum ke nelitum la ruling party aphan nangkasorsalo, sita nelitum abang ke chonghu hepin pen openly si non nelitum ke keklem ponlo abang ke. Kepajutsi jasemet nangli dak Chinthong constituency alongsi kevang apot ethe alamthe nangliphan dak Chinthong constituency aphuthak neli karju kangtung do. Labang ke lalo, dak MAC kilik aphrang isi alamthe rat athengno kevang mate social media along kachethang dut lake MAC Abhijit Kro kaningje, "এতিয়া হ'ব Chinthongot development" pu. Wait and watch pusi kipu. Lasi dak Chinthong along development aphuthak ko-ansi chingthurlo, mate labangso dak la MAC Abhijit Kro chepahaidet pen kachingthur aphuthak nangli ahin pen kopisi pu ingtung akhei? Non nelitum nanglitum ta theklong tahai po. Non alangli homosti si nanglutlo. Pini tovar inauguration korilo, kaprek kaprek scheme inauguration korilo lapen kedamtang jitu bidrohi hongothon pen kachingki kachethan kendriyo sorkar, rajyo sorkar pen jitu laso a-scheme amokha sitame pini non CEM sir ta ningje ponpo. La Ohom mala jitu laso atovar abang ke, labang ke Chinthong homosti si lut ponpetpo. Lahelo alangli keningje pusita paklangdaklo ladak abang ke. Dak nelitum chonghu athai bepilo dak ke. Lalo alam abang ke. Choropiklo ke hai. Ladak malomso ethe theni nangliphan ta arju-ikdetpo. Jasemet abang ke dak SPCF along alangli ke amei pulo, lapen alangli ta ladak Falcon Festival along ansi kapale dunji pu pen ladak, dak het sitame alangli ta malomso apor Chinthong arat along kacheklang tekang lapen dak kesung keboilo lapen dak kelem kedam along alangli chetongdun do. Lasi nangliphan karju kangtung ke lalo, dak nangli Chinthong MAC constituency along nangli kevang pen dak tovar kevang pen chenglok ladak amonit kachetong aphai pen thenglok cheklong pen nangli kopi akachelar mate kopi a-change nangli ketheklong asapso Karbi Anglong arat aphan nangli ko laso aphuthak nangli che-sharing tung ma? Neli ketheklong lahenlo, kedamtang alam jongsi mathadam pulote, aphrang pen jongsi mathadam pulote, non itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli CEM dodet pen aphi isi thetan Karbi Anglong lason kachelar pu abang ke thekponlo along tin sitame. Sonthot thakthaksi dak ta Chinthong along ta penang an adim non aphrang kevang long ahut pen non kevang long. La tovar amokha pen chenglok kaprek kaprek a-scheme amokha karjudun long pen pulote dak isi isi thetan kachelar ason theklongpo, tang-et-e lang pusitame kachelar apot theklong. Lasi laso abang ke non isi ladak arat atum sitame laso sorkar atum kamatha along, sorkar along kepate bok damji aphan, labangke laso ali abangke cho-endunsi me. Athe sorkar atum tame rong along penang ladak rong a-leader atum ka-active nangji akenangsot do, lasi rong, laso sorkar along jongsi patebok dam chingki chethan dam pulote non ko-ansi nangkele ma, la-an sose kelongdunji aphansi do. Lasi lapunat West Karbi Anglong nat area sitame aphrang ali kaheno tovar kaheno pen alam abangke non abangke pajo pajo pen ali tovar amokha abang nangkeme theklonglo, current amokha nangkele dolo. Lasi lahai pen pulote dolang sita pajo pen klem pulote ladak kachingthur su ansose chingthur ponji puson theklong. Lasi theklonglo non ason ilitum Doctor Tuliram Ronghang kejapon abangke ilitum jakong kepidun thu nangji akenangsot dolang pusi neli rat aphan ta ka-appeal do. Athe lapu West Karbi Anglong ahomosti mat abangsi nahok MLA a-seat Assam along nahok ta, mane batbepin along Karbi Anglong aphan isi mane offer ason itum aphan nangpidet puson pu nangkokpo. Ba itum Doctor Tuliram Ronghang kejapon ajoine pensi lapunat ilitum longlok puson itum pini theklonglo. Lason thokthak thaksi dak pu veterinary college pen chenglok kaprek kaprek a-college lapunat angkang puji aphan ilitum karjulong do. Lasi lasonlo pulote lason akeklem pon kangtung, keklem pon thek, lason a-leaders aphan itum rat atum jakong kepi ke akhei lapen alongri aphansi ale dui pusi neli pungtung. Kedamtang neli CM aphan penang an akaprek kaprek a-CM theklonglo. Doctor Tuliram Ronghang pen lapen laso aphrang atum aphan pulote aphrang ahut theklonglo, ASDC lapen CPIML ahut ilitum Doctor Jayanta Rongpi isi a-change vang labangke monit aphan amek kepaphrang lapen penang an asai keklem pon dolo. Laso pen puthot thekthulonglo pulote angbong atum aphan anke la-an amen theklongledetlo. Si non Doctor Tuliram Ronghang vangdet pen abangke alangli ka-approach do. Hemprek lapen border alamthe labangke ning isipet pen klemrap pen nai jutang jubat pulote ladak henlo nelitum ilitum kemathadun nai. Lapen anparta ladak lo kacharli aphan ta alangli kaprek kaprek non ason Mission 25 pu ason enlo, APSC aphan laso coaching center along along kangpu pon dolo. Lason thakthaksi ladak party aphan, ba party aphan pupepin pen mane Doctor Jayanta Rongpi aphan punon, Biren Singh Engti aphan punon, ba Elwin Teron aphan punon, ba lason thakthak Holiram Terang aphan punon, Chandrakanta Terang aphan punon, ba kadokave aphan ta approach pensi isivet ning isivet pen klem pon nangpo. Lason a-leader aphan akenangsot dolang pusi nelitum matha, lasi alangliphan jakong pilo pulote ilitum akemang autonomous state aphan pusitame ilitum approach pen choningri pen ilitum alangliphan leadership parjap pulote kechun unji puta neli ning kematha lapen alangliphan kacho akha do. Chorolo alangli ta, Laichon Engleng akehai, alangliphan choropiklo, alangli methang, alangli kamatha dam kachejot kephodam un alamthe rat athengno nangchepaklang pon, lapen jasemet abangke punat EM Lunsing Teron, alangli ta Karbi Anglong Autonomous Council EM angbong pen ke ingtang kring inut a-EM lo, lasi alangli ahin pen pusitame rat athengno alanglitum Bharatiya Janata Party asorkar mate Team Karbi Anglong pen keklem kedam aputhak alangli North East Karbi Live kelang arat athengno alanglitum lamthe chepaklang-etlo. Lasi kevangjilang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ko-ansi Karbi Anglong arat atum akar-i akemang kepachun pipon thekji ma labangke ilitum mo aporsi chinipo. Tangte pini abangke nanglitum aphan kurvangthu pajirlo khei. মুহূৰ্তত মোৰ সৈতে আছে পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সম্পাদক আৰু তেওঁৰ সৈতে মই ইয়াত উন্নয়নৰ বিষয়ে, পৰিৱৰ্তনৰ বিষয়ে দুই এটা কথা পাতিবলৈ মই চেষ্টা কৰিম। প্ৰথমতে আপোনালোকক নৰ্থ ইষ্ট কাৰ্বি লাইভৰ পৰা আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ। আপোনাৰ সৈতে মই এটা কথা আপোনাক জানিব বিচাৰিছোঁ আপোনাৰ পৰা যে কাৰ্বি আংলঙত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী চৰকাৰ গঠন কৰাৰ এটা শ্লোগানেৰে গঠন হৈছে, যিটো শ্লোগানটো হৈছে পৰিৱৰ্তন আৰু উন্নয়ন। আৰু ইয়াত বিশেষকৈ আজি মই চিনথং MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ বিষয়ে মই কথা পাতিবলৈ মই যত্ন কৰিম। এতিয়া চিনথং MAC constituency বুলি ক'লে 26টা MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ ভিতৰত এটা পিছপৰা কনষ্টিটুৱেঞ্চি বুলি ক'লেও কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত ভুল নহ'ব। ইয়াত ৰাস্তাৰ সমস্যা হওক বা ভাল হস্পিটেলৰ ব্যৱস্থা হওক বা স্কুলে হওক, নহয় জানো? কিন্তু এতিয়া ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী চৰকাৰ গঠন হোৱাৰ পিছত, অৰ্থাৎ MAC Abhijit ক্ৰ' ইয়াত জিকাৰ পিছত কিমান উন্নয়ন হৈছে বা কিমান পৰিৱৰ্তন হৈছে, আপুনি ৰাইজক কি ক'ব? নাই, উন্নয়নৰ কথাটো আপোনালোকে দেখিছেই। আজিৰ পৰা যদি 3 বছৰ আগত বা 4 বছৰ আগত যেতিয়া আহে, তেতিয়া ৰাস্তা পদূলি গোটেইখিনি আপোনালোকে দেখা পাইছে। কিন্তু বৰ্তমান আমাৰ মাননীয় CM doctor Tuliram ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্বত যিদৰে সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙতে এটা উন্নয়নৰ গতি আহিছে, ঠিক সেইদৰেও চিনথং সমষ্টিতো যথেষ্ট উন্নয়ন হৈছে। আপোনালোকে দেখিছে, ৰাস্তা ঘাটৰ পৰা আদি কৰি, বিভিন্ন খেলপথাৰৰ পৰা আদি কৰি, খোৱা পানীৰ পৰা আদি কৰি, ইলেক্ট্ৰিচিটিৰ পৰা আদি কৰি গোটেইখিনি উন্নয়ন হৈছে। চিনথঙৰ মানুহে ইলেক্ট্ৰিচিটি বিজুলী বাতি যিটো, সেইটো মুখ দেখা নাছিলে। কিন্তু যোৱা এটা বছৰত, ডেৰটা বছৰত চিনথঙৰ প্ৰায় 90% আমাৰ ভিতৰুৱা গাঁওবিলাকত ইলেক্ট্ৰিফিকেশ্যন হৈ গ'ল। এতিয়া বিজুলী বাতিয়ে আমাৰ উঠি অহা যি প্ৰজন্ম, ল'ৰা ছোৱালী বিজুলী বাতিৰ তলত পঢ়া শুনা কৰে। আমি যেতিয়া পঢ়া শুনা কৰিছিলোঁ, তেতিয়া আমি চাকিত পঢ়া শুনা কৰিছিলোঁ। গতিকে উন্নয়নৰ কথাটো আপোনালোকে সকলোৱে দেখিছে, চিনথঙত যথেষ্ট উন্নয়ন হৈছে আৰু কৰিবলগীয়া আছে। খুব কম সময়, এবছৰৰ ভিতৰত বা ডেৰ বছৰৰ ভিতৰততো গোটেইখিনি নহয়। আমি আশা কৰিছোঁ যে অহা এইটো কাৰ্যকালত আমাৰ মাননীয় MAC Abhijit ক্ৰ' ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত চিনথঙৰ প্ৰায় ডেভেলপমেণ্ট কৰিবলগীয়া যিখিনি দৈনন্দিন জীৱনত ৰাইজৰ যিখিনি অত্যাৱশ্যকীয় যিখিনি ডেভেলপমেণ্ট, সেইখিনি হ'ব বুলি আমি চিনথংবাসী ৰাইজ হিচাপে আমি আশা কৰিছোঁ। ইতিমধ্যে মই ইয়াত উপস্থিত হোৱা কেইবাগৰাকী ব্যক্তিৰ সৈতে মই মত বিনিময় কৰিছিলোঁ। হয়। আৰু কিছু সংখ্যক লোকে তেওঁলোকে কৈছে যে তেওঁলোকৰ গাঁৱলৈ এতিয়া ৰাস্তাৰ পদূলি আৰু বিশেষকৈ খোৱা পানীৰ অভাৱ বুলি তেওঁলোকে অভিযোগ উত্থাপন কৰিছে। কি ক'ব আপুনি? নাই, যথেষ্ট। আপুনি আমাৰ MAC ছাৰক সুধিলে বা অফিচিয়েলি ৰিপৰ্ট ল'লে গম পাব। বৰ্তমান আমাৰ চিনথং সমষ্টিত অলমষ্ট মানে 400 কৰোৰৰ JJMৰ কাম বিভিন্ন গাঁৱত চলি আছে। কাম আৰম্ভ হৈছে, হয়তো আপুনি যাক সুধিছিলে তেখেতে গম পোৱা নাই। প্ৰায় 90% ভিলেজত JJMৰ কাম কৰি আছে আৰু 2024ৰ ফেব্ৰুৱাৰীৰ ভিতৰত সকলো মানুহে খোৱা পানীৰ সুবিধা পাব, সেইটো মই আপোনালোকৰ সন্মুখত কৈছোঁ। শেষত আপোনাক এটা কথা মই সুধিব বিচাৰিছোঁ যে এতিয়া চিনথং MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত বিশেষকৈ ইয়াত ভাল পঢ়া ব্যৱস্থাৰ কাৰণে স্কুল আৰু সুচিকিৎসাৰ বাবে ইয়াত ভাল এখন হস্পিটেলৰ খুব প্ৰয়োজন। কি ক'ব আপুনি? হস্পিটেল ইতিমধ্যে foundation stone laid হৈছে লাঙঞ্জাৰত, এইটো আপুনি গম পাইছে। লাঙঞ্জাৰৰ আমাৰ ইয়াতে য'ত আমাৰ এতিয়া মিটিং হৈ আছে, মিটিং হোৱাৰ আমাৰ 3 কিলোমিটাৰ আগত এটা ডাঙৰ হস্পিটেল আমাৰ foundation stone laid হৈ গ'ল। খুব কম সময়ৰ ভিতৰতে কাম আৰম্ভ হ'ব। তাৰ উপৰিও আমাৰ আপাৰ চিনথং ফালে আমাৰ হাবাঙত 6 bedded, 10 bedded hospital, আমাৰ উমলাফেৰত 6 বেডেড হস্পিটেলৰ কাম ইতিমধ্যে চলি আছে আৰু যিখিনি আমাৰ ছাব চেণ্টাৰ বিভিন্ন গাঁওবিলাকত আছিলে, সেই গাঁওবিলাকত উপযুক্ত ডক্টৰ আৰু নাৰ্ছ দিয়া ব্যৱস্থাটো ইতিমধ্যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ health and health ডিপাৰ্টমেণ্টে কৰিছে। গতিকে আশা কৰিছোঁ খুব কম সময়ৰ ভিতৰতে চিনথঙৰ প্ৰায় সকলো ঠাইৰ ৰাইজে চিকিৎসাৰ সুবিধাটো পাব। শেষত আপোনাক এটা কথা মই সুধিব বিচাৰিছে, MAC Abhijit ক্ৰ' কাৰ্যকালত তেওঁৰ যি কাম-কাজক লৈ আপুনি কিমান সন্তুষ্ট? নাই, যথেষ্ট সন্তুষ্ট, যথেষ্ট সন্তুষ্ট। সন্তুষ্ট নোহোৱাৰ কথাই নাহে, যিহেতু তেখেতে এজন উঠি অহা যুৱক MAC হিচাপে কৰ্মস্পৃহাটো যথেষ্ট আৰু খুব কম, আৰামটো খুব কম কৰি পেলাই ৰাইজৰ কাৰণে 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত খুব বেছি সময় ৰাইজৰ কাৰণে তেখেতে দিছে আৰু নিশ্চয় আমি আশা কৰিছোঁ তেখেতৰ নেতৃত্বত এই 5 বছৰীয়া কাৰ্যকালত চিনথঙৰ ৰাইজ যথেষ্ট উপকৃত হ'ব আৰু চৰকাৰৰ পৰা প্ৰৱৰ্তন কৰা যিখিনি উন্নয়নমূলক আঁচনি, সেই আঁচনিখিনি ৰূপায়ণ কৰিবলৈ সক্ষম হ'ব। ধন্যবাদ।